þitt og ávallt þú geymir Ísland í huga þér hvar sem þú ferð. Ísland er landið sem ungan þig dreymir. Nei, ég veit ekki hverju er að standa baki, en ég er nokkuð viss það að eftir mínum upplýsingum að það eru aðilar sem eru traustir. Ég sé ekki þó að við fórnum einum dal upp á 130-150 hektara að það eigi að vera svona agalegt eins og menn er að gefa skyn. En í einum dal á Vestfjörðum, í allir í víðáttu Vestfjörða, þar mun það ekki skipta miklu máli neikvætt og áreiðanlega margir eftir að gera sér ferð í skammdeginu til að sjá ljósadýrðina í slíkri stöð þegar hún er risin. Og ég hef nú sagt að ég er nú alveg viss það að ef að Jón Sigurðsson forseti stæði á hlaðinu á Hrafnseyri og sægi að það væri eitthvað að gerast, hann var framfara sinnaður einstaklingur sem að allir vita, hann myndi gleðjast yfir því að það væri einhver hreyfing á. Íslenski sendiherrann, hann bauð mér heim í kaffi og með skilaboð frá sínum stjórnvöldum að þeir styddu þetta mál og til að fullvissa mig það að þarna væri ekkert óhreint í pókaferninu. Og það var nú til að undirstrika það að það væri svona, þetta væri traustur aðeila. Já, ég er ekki hættu við það að þessa rússagrílu sem er verið að hamra á.